Mwisho mrefu huko kutoka. Abadipo. Kabisa. Abadipo. Ndio umfafobia mumubiri. Ni first time, you know. So what? Balisa. Sure. Ndio umfafobia. Yeah. Mavuka shani mwani. Ino mavuka shani afyashi. Mwani. Afyashi gani kuchipuna? Ndike yokwino. Aikale ndibachipuna afyashi. Sure. Naziaba. Bala ilo kulete mpasa? Tevu. Mba banshi. Nibalana ndati abale fo kungupa. Ole fo kupa. Mba bekala kwisa. Kuishiria. Kuishira kwali ba mishinyi kuishira uko. Kuishira teshina kwali ba mishinyi kwala zalo kwa Sweden ni kwisa kuishira uko kweno. Kulia kwa Sweden kulia. Kwa Bazulu shina yao. Bazulu. Bazulu mulisha nitata. Awi ndike wina mwaka. Ikale mpachipula batata ikale. Sure. Mbada takumanda kulishani. Awi kwena kulifye wino. Na bamwe balifye wino. Abamfyere balifye wino. Ngaba mayo bana Zulu. Bamayo Zulu na kubika nako muika na moyo kunganda. Nabo bali bwina bamayo abamfyere. Ndela nda bena mienu bana Zulu. Abakashibeno. Bazulu mwali upa. Daddy, ne pusha bena mienu balishani. Mkwai? Daddy, imwe balongwani yawe. Imwe mulompo Bazulu. Ndela nda bena mienu muika na panganda. Bazulu mwali upa. Bazulu ndia ipusha nati mwali upa. Bazulu nabalanda badate mubalongwani mulomfa. Mwanko ngena nguni watatu fakiri. Mwana wandi wakuifyalila. Tamulemwa nembina tupina tulingana kulingana. Bazulu so mwali upa. Bazulu ndia ipusha mwali upa. Mwina panga wadati nabalanda ati. Nabalanda nukana temu balongwani mulomfa. Ambe akwa sken kanshi mwali upa. Dad kanshi mwali beshiba. Awana bishiba na twalikumele pana na kumunkoyo uko nabakashoke balishitse no munkoyo. Gasa nawe mwana kashimo litikanya. Wamnaka kamundira gasa na ine jacket lako ashuma atiyo walefu kungupa. Kakushitowi kwa ndipo lupanga ndapano. Fingi na hapo sapali yule nshirefa uleta fichile tileta aba omeba abashilingirire. Chino cyo cyaguteka umutima wote wamwake umwami uri onse wakonta no mukoshi. Ali dadi ndipo kupa. Sorry. Nishani taumfana wabura je? Awu. Tunakula kula ile ngole yangala hivi. Kama una ka jacket. Lete kana wewe mwana kashina hivi. Sorry dad.